أول يمزيغن أول يمزيغن Une émission de Tamazrin sur les ondes de radiofréquence Paris Pluriel 106.3 FM et sur la toile rfpp.net. أول مزيغان تدوتي تسنوال تمزغاي غفو مطافن باري بلوريال 163 ذوستا نير اف بي بي بوانت أول مزيغان Un rendez-vous à ne pas manquer أول مزيغان أول مزيغان تسدويلت إون تسهقين تمزغان السفث ويسكراد نيلاغور ذي ستان ألمان ذي السبعة ذي وزقن أما كان التواليم تذويل تفدل الساعة تفدل لسلغنا زيكني نتاع ديد السفث ويسكوز ويسربعة نيلاغور ثلا نغال السفث ويسكراد ويسلثة نيلاغور زيكني نتاع ديد تذويل ذي الوحدة لما ساعتين ذي وزقن ثلا ذي ستان ألمان السبعة لوزجن إيه أكان تساونت تدويل تنون أول نيما زيغن أد تعدي ذي راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 FM ناغ ساون انترنت rfpp.net السبت ويسكراد ويسلثة نيالا قور ذي ستة ألمان السبعة لوزجن ثقين تدويل نوا قور المقو أقول ما قول ذا قول تفسوس ذا قول تفسوس ذا قول تفسوين دا يعني زمان الدنيا ثينكوي ثنتيو غيرن تفسوس في مزيان تفسوس ديجا تفسوس الجيجن نتفوك ذا شو تفسوس نيمزيان تفسوس نيمزيان دي تسيلين سنة 20 نيفرير نيال أسقوس الساقين تسذويلت كثخففان تفسس سرفتيا على دنوي ذوين تسذويلت إذي أدنوغال غف تمليليث إذا هقان ثمزغا والسن سبعة ثمانية كذ تسعة ذي فرير لسات ويت نف أفريل قاعدان المند من 30 سكوسن تيلين تمزغا ايه تمزغا اسكوساكيا قضن في اللس 30 سكوسن يتفذا تقدش يتفذا منوغ في تمازيغ في تيموزغا في زرفان تمازيغ في زرفان امازيغن ذاكيا كبالي ذا شو يغنى أكواني ذا يتصاوض عندي تصاوض الزمارتيس الزمارت قويدي قدشن في اللاس سينغ مسنينس يوكن أذنغل في سوين تمزغا هي الساقين أدنغل غفين إديلان ذي ثمليلي ثقيني عن 30 سكواس تمزغا أسام زوارون أسن سبعة ذي فرير ذقير ثمديث يلد يونس سالو في معطب الناس ذا سالو نكسي الأزرقين إثنو مثل مزدقين إميكس ما معطب الناس دو لا كولين أوبليي أو ميت غاكني نشدس نقنس لا بروجيكسيون إغينيا يوث لا كونفيرونس مصطفى قدير ديان كيف في معطب الناس de l'impossible deuil. Grand Dnawi, Soula Sioxi, les Nayar Dawel, Fusser et Guinness, Soula Simstaff Aderna, S'Nthmania, S'Nthmania, Vivrir, Fke Sawel, Issalh de Bouz, c'est un avocat, Damstan, un avocat, Nizel Fanoum Van, Itzilian Regi de Bruxelles. Depuis un certain moment. Et Gouillard, Raphaël, Dédaron, Thmorthinana, et surtout, et Gouillard, la violence de l'État algérien. The guerre, إيه يدقين ويدي ديوسان تسويحت دونك
أس ثمانية ذي إفرير ماذا إلا ذا سن تسعة إفرير تمديث ذي الحد نفكان أول ومزقون ومزقون ديوث تلفات ديوسن دي تولوز إيه نساعد دان كران وكوذ كران وكوذ دي كران تشقوفين مسمن أنوي ويقيم هي السجاد نسلكوا نخمن تموقين تقول شجر كلية نخمن ديزكستري نبغى بارتاجي معك فو ذي تزوران أدنسل يو نشوي قاعد تقول تجيجي نرجيجا نرجيجا ذي وتم دكول تمزغة ثلاث دغة فروح الدرار ثمانية جينيا أس نسبت ثمانية ذي فيرث قيد يو نشوي قص قبيلي ثي جرزة تسطس دغة الناس Voilà, Aiden Saad de Sagien, pour qu'on le partage avec nos auditeurs et auditeurs. Aiden Saad de Sagien, il avait des marfènes au Tulgué, il revenait un petit ثان مرتي ما تجيكت دونك جيكا كي تنامي دو تمازغا ينامي دو لونغ دات ثان مرتي بور سا بريزونس اي بور سيت بريستاسيون اي بور سيت بيل فوا فوالا او ميم طون دونك سيت اوكازيون ا لوكازيون دي 30 ans nous avons eu des messages de certains amis de تمازغا Et justement, là, donc on va partager avec vous le message de Salem Shaker, du professeur Salem Shaker, qui a tenu à nous envoyer un message à l'occasion des 30 ans de Tamazra. Et Yannathan Awal et Salem Shaker. يسمع ثم سيدو كلان ثم زران
طاشا يشق ميدلول ها 30 سنه ها كرات يسق كرات 80 يسق وسن دونك جو مي سوفيان تري بيان كان تامازرا ايتي كري 1993 par les étudiants de l'INALCO, avec notre ami Machine qui est toujours là, et qui pendant des années a animé les fêtes de fin d'année universitaire, et puis après, bon, qui a pris en charge les premières publications sur pour les annales du bac. C'est lui qui a organisé, c'est Amazra qui a organisé les premiers cours pour la préparation des épreuves facultatives au bac. Et puis, bon, on a fait, pas mal de chemin ensemble, plusieurs publications importantes, et puis surtout le site. Le site d'État Mazra, qui est sans doute le site berbère le plus fiable, le plus indépendant surtout, le plus indépendant. Et c'est pour ça que c'est à peu près le seul auquel je confie des textes et avec lequel j'accepte de m'exprimer. Voilà. En tout cas, Tamazra a fait un long chemin, très utile, aussi bien sur le plan académique d'ailleurs que sur le plan militant. Et on lui souhaite Evrid Idbouin Orzif ou Mazel Kherajet. Voilà. Voilà. Bon anniversaire pour les 30 ans de ta maison. Salut, Mazel Salem. La situation actuelle en Kabylie, les choses se balancent d'hier. Bah, écoutez, la situation actuelle, et puis on ne la rate pas. Je dirais qu'il y a un acharnement évident sur la Kabylie. Pourquoi ? Ben parce que c'est la région qui fournit depuis l'indépendance toutes les oppositions de toute nature d'ailleurs, et particulièrement évidemment la contestation et l'opposition berbère. Hein, bon. Et je pense que si on a cet acharnement récent depuis un an et demi sur la Kabylie, bon, la répression touche toute l'Algérie, hein, la presse, etc. Bon, mais la Kabylie tout particulièrement, c'est à très grande échelle. On est dans une situation franchement nouvelle. On n'a jamais eu un tel déploiement d'instruments répressifs de toutes sortes, y compris judiciaires. Enfin, si on peut parler de judiciaires en Algérie, parce que ce sont évidemment des sentences téléphonées, hein, comme on dit, dans des procès parfaitement expéditifs et qui violent toutes les normes les plus élémentaires du droit. Hein, je pense que si on s'acharne sur la Kabylie, c'est parce que on a compris que c'était là, il y avait un noyau de résistance comme source principale de toutes les oppositions, et en particulier l'opposition berbère, de quelle qu'elle soit d'ailleurs. Et en particulier, je pense que le paramètre vraiment très très net, très récent, c'est les résultats aux élections présidentielles qui ont montré, qui ont été vraiment une gifle totale, hein, pour ce pouvoir, puisque la Kabylie n'a pas voté. Hein, on n'a jamais vu des chiffres si bas, hein, de non-participation, pratiquement en dehors des personnes qui tenaient les bureaux de vote. Personne n'a voté en Kabylie, on est des chiffres inférieurs à zéro. Hein, et je pense que là, ça a été un signal qui n'a pas du tout été supporté par le pouvoir politique, un signal de défiance absolue, hein, et qu'on lui fait payer cette défiance absolue. Et on a inventé toutes sortes d'actions soi-disant terroristes, etc., qui n'existent évidemment pas, qui sont de véritables montages, des montages complets des services de sécurité. Bref, il faut tenir bon. Faire le dos rond et tenir bon tant qu'on peut, et ne pas, surtout ne pas faire le silence sur ces actes de répression absolument systématiques et qui ont atteint un stade inconnu jusque-là, en termes en tout cas de répression judiciaire par exemple.
Voilà. Il faut continuer, il ne faut pas lâcher prise. Avec nos très petits moyens, il faut continuer à protester, à porter cette parole autonome, à porter cette exigence du respect du droit des minorités, du droit des gens, des droits de l'homme. Bon, et comme on l'a toujours fait, c'est tout, hein, ce que je peux dire. Maintenant, les moyens sont limités. Et faire le maximum pour répercuter cette protestation, en sachant qu'on a affaire en face à un régime qui, de toute façon, ne se soucie plus du tout de son image internationale. C'est aussi une donnée de fond qui change profondément par rapport aux années 80, où il est certain que le régime, quel que soit son caractère autoritaire, avait une image à défendre. Sur la scène internationale. Maintenant, ils s'en contrefoutent absolument. Et ça, ça ne nous facilite pas les choses. أولي مزيغن تسذويل تيون تهجيان ثمازغان السفت ويسكراد نيالاقور لتروزم سامدي دو شاك موا ذي ستان ألمان ذي سفان ذي وزغن دو 18h à 19h30 سور لي زون دو راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 FM نار سور انترنت rfpp.net وقيمت سلامك هجيان سلم شاكر qui a adressé un message d'amitié à Themazra. Je rappelle que, bien sûr, Selim Shaker, comme il vient de le dire, a vu Themazra naître parce que c'est à l'INALCO où il était le directeur des études berbères que Themazra a vu le jour fin 1992, début 1993. Et on a eu effectivement affaire plein d'activités à l'INALCO, et pas mal d'activités étaient d'ailleurs animées par Selim Shaker, et on a eu à collaborer sur pas mal d'activités aussi, d'actions avec lui. Et bien entendu, il l'a rappelé, effectivement, il a publié beaucoup de ses articles sur notre site themazra.fr. Et nous sommes honorés, hein, honorés que Selim Shaker nous fasse des compliments, à Themazra, notamment par rapport à son site, un site indépendant. Themazra, de manière générale, est indépendante. Et comme d'ailleurs Selim Shaker l'a dit par rapport à la situation actuelle, nous allons poursuivre notre combat, comme on a toujours mené depuis l'existence de Themazra, et nous allons porter cette parole non seulement autonome, mais indépendante. Hein? D'ailleurs, faudrait-il rappeler à Erich que Themazra a toujours été indépendante, et l'indépendantisme, l'indépendance n'est pas une notion nouvelle pour Themazra, c'est une notion, est une pratique qu'il connaît depuis, est une valeur qu'il connaît depuis sa naissance, depuis 1993. Il n'a pas attendu ni 2001 ni 2010 pour agir pour l'indépendance au sens large du terme, et notamment pour la libération des territoires amazighs de ces régimes arabo-islamiques qui veulent éradiquer la majorité. أنا دينر مصطفى قدير. مصطفى قدير كما جلي دي توت الور إلا أسوري إن كونفيرونس لو 7 أفريل جوست أفون لا بروجيكسيون دو فيلم داكسي لازرقية. لا كونفيرونس انتيتولي مع طبلو الناس أو لامبوسيبل دوي دونك أو لو دوي امبوسيبل. لا كونفيرونس إتي فورميدابل
Et bon, malheureusement, on était un peu limité dans le temps, mais il avait beaucoup de choses à dire. Donc là, on a essayé de lui demander juste de nous dire brièvement, succinctement, en quoi ça consistait sa conférence et qu'est-ce qu'il voulait développer justement par cet intitulé, à savoir l'impossible deuil, notamment dans le cas de l'assassinat de Maktoub Lounes. Et bien, Awel Athen Imstafa Guidir. Voilà, Bassim, merci de m'avoir donné l'occasion de parler, de donner mon point de vue, d'un neuropsychologue et d'un neurophysiologiste sur la question de l'assassinat de Lounes Maktoub et sur les retombées psychopathologiques liées à cet assassinat lors de 30 ans de l'association de l'ONG Tamazra. Pour répondre à ta question, c'est pourquoi l'impossible deuil, le titre de la conférence. C'est-à-dire, je suis parti d'un principe très, très simple. Comment se fait-il que, par exemple, en Kabylie, depuis l'assassinat de Lounes, notamment surtout les premières années de l'assassinat de Lounes, on monte dans un taxi, un fourgon, un véhicule qui vous transporte d'un point à un autre, et il y a toujours la musique, le chant de Lounes qu'on passe, et puis vous êtes en ville, vous êtes en train de déambuler, vous entendez Lounes des boutiques, etc. Et les gens, quand ils se déplaçaient, ils entendaient Lounes Maktoub. Donc, je me suis intéressé à qu'est-ce qu'on peut trouver derrière ces manifestations essentiellement reproductible et de voir s'il n'y a pas quelque chose qui est en lien direct avec le trauma, le traumatisme. Et donc, l'impossible deuil, je pars également du principe que on a affaire à un deuil difficilement opérable. On n'est pas dans un cas d'un deuil familial. En ce qui concerne Lounes, ce deuil obéit, pour qu'il puisse être opérable, il y a des préalables. Nous ne sommes donc pas dans un cas familial où le deuil se fait de manière presque automatique. Ce deuil se fait grâce au processus de résilience propre à notre société, à notre village, à nos amis, à notre entourage. Et en général, ces disparitions pour lesquelles on doit accéder au deuil, ce sont des disparitions sans litige. Alors que dans le cas de Lounes Maktoub, c'est un litige sociétal, hein, c'est contre la société, l'assassinat, ça s'appelle un assassinat. Il y a des gens qui ont pris des armes pour supprimer un individu. Et ce n'est pas n'importe quel individu. Vu de la société, une grande personnalité, une personnalité très très forte, très engagée, très disponible également. Et c'est une image symbolique du combat kabyle en général, mais aussi du combat amazigh. C'est pour toutes ces raisons-là que l'assassinat de Lounes a laissé des taches indélébiles en Kabylie, mais aussi dans le Tamazra. On a vu nos amis du Maroc, de Libye et de Tunisie partager douloureusement notre peine lors de l'assassinat de Lounes Maktoub. Donc, les préalables, c'est que, à mon sens, un travail de mémoire suppose que la justice se passe. Si la justice passe, c'est que c'est une occasion pour les populations de,
de mettre un nom sur le visage des assassins ou le visage de l'assassin. Mais on voit que cette opération est sabordée, interdite presque, par l'État central. Voilà donc ce qui est compris par la population comme un geste expiatoire, vécu, hein, que vit jusqu'à maintenant la société kabyle et la société amazigh en général. Donc ce travail de mémoire, quand il est obstrué, quand il est interdit, empêché, il va obstruer également toutes les voies qui mènent à un travail de deuil. Travail de deuil, évidemment, au sens psychanalytique du terme, du mot, en empêchant ce travail de deuil de s'accomplir, l'État algérien fait voler en éclats, en quelque sorte, toute velléité, tout espoir d'une construction historique. Donc on voit ici, il y a une atteinte également à l'histoire des faits, à l'écriture de l'histoire. Nous sommes bel et bien dans un cas de traumatisme collectif. L'assassinat de Oumès Mahtoub, suivi par la suite par l'assassinat de deux ou trois jeunes pendant justement les manifs qui ont précédé l'assassinat de Lounès. Et ensuite, quelques années plus tard, nous avons vu des jeunes se prendre des balles réelles, hein, par des armes de guerre, par l'État central. On ne peut pas accuser des intrus, ni des islamistes, ni qui je ne sais. Et d'autres dans l'assassinat des 130 personnes en Kabylie, c'est pour une Kabylie, et plus de 5000 blessés. Donc voilà, au fait, on va déboucher sur une succession de traumatismes. Traumatismes, alors je ne parle que des plus récents, mais il y avait des traumatismes de 80, de 85, il faut remonter encore plus loin en 76, et puis il faut encore remonter plus loin en 63, et puis 49, etc. Donc il y a cette population-là, il y a des traumatismes, et ces traumatismes, il y a un lien dans une sorte de transmission intergénérationnelle et transgénérationnelle. Voilà donc la difficulté d'accéder à un deuil en partant juste du cas de Oumès Mahtoub. Donc, la notion de trauma vécu par une collectivité, par une population tout entière, interroge beaucoup de spécialistes, à la fois tout ce qui est psychiatrie, psychologie, pour voir un petit peu comment la narration déclarative des faits pouvait montrer soit des dysfonctionnements, soit des symptômes qui sont liés à ce que Freud appelait les névroses de guerre ou les compulsions. Sur ce point-là, en ce qui nous concerne, nous, les processus de résilience ne sont pas efficaces, hein, ne sont pas efficients. Pour quelles raisons? Je pense que probablement cela est lié au fait qu'on ne sait pas qui, comment a été commis cet assassinat, même si on peut le deviner, même si la Vox Populi avait désigné l'État central comme étant derrière l'assassinat, mais en tout cas, en ce qui concerne la psyché humaine, l'intensité de la relation qui les donnait à la population est telle
que ça génère une sorte de pensée matoubiane hein, dans un contexte de combat identitaire. Donc on voit cette ambition spéculative qui est propre à l'UNES déboucher sur l'idéalisation du héros à juste titre. Hein. On s'identifie au héros comme une sorte de figure inépuisable de sens. Donc les circonstances de sa disparition, hein, il s'agit d'une élimination hein, violente et brutale, peuvent expliquer pourquoi ces processus de résilience résistent hein, à se mettre en place. Comme disait Paul Ricoeur, nous sommes en quelque sorte collectivement privés d'un accès au sens de la tragédie, hein, c'est-à-dire de la mort au sens philosophique du terme. Eh oui, Donc la population, pour faire face à cet état de fait, elle va développer ce qu'on appelle des mécanismes de défense. Hein, les mécanismes de défense, ce sont ceux que j'ai énumérés tout à l'heure, c'est-à-dire quand on monte dans un car, dans un bus, etc., on va fredonner, on va écouter du matoub, rien que du matoub, tout le temps du matoub, etc., et on doit se questionner sur cette frénésie hein, qui justement nous place dans cet état-là. Et ça s'explique, il s'agit d'un trauma, hein. Ce sont des mécanismes de défense pour parer au trauma. Aqlakunid tsedwilt awal ni maziran tsedwilt ti untsahgi tmazra sfth wiskrad nielagour de radio fréquence Paris pluriel 106.3 FM nas tsawil internet rfpp.net. Thelmertik Mustafa Guidir pour ces explications que tu nous as données. Je rappelle que c'est juste un extrait d'un échange que j'ai eu avec toi. On aura l'occasion de rendre public sur le site de Themazra et sur la page Facebook de Themazra l'intégralité de cet échange. Thoula, un oral toujours le film Matoub Lounès de la colline oubliée au mythe qui a été réalisé par Axel Azerguin pour qu'il nous explique les motivations pour qu'il réalise ce film et puis ce qu'il a voulu montrer par ce film sur Matoub Lounès. Voilà, donc sans trop tarder Snfkawel et Oumdakulna Axel Azerguin. Axel Azerguin Azoul Azoul Flaj. À l'occasion des 30 ans de Themazra, tu as eu le 7 avril 2023 à projeter ton film intitulé Matoub Lounès de la colline oubliée au mythe. Alors, est-ce que tu peux nous dire quelles sont tes motivations pour réaliser ce film? Ce film documentaire est le fruit d'un échange avec beaucoup d'amis. Qui militent pour la cause amazir et qui ont suivi durant dix années, le combat de Matoub Lounès. Il y a parmi eux des gens qui l'ont connu directement et il y a d'autres qui étaient très intéressés par son combat. Donc, au début, je me suis rendu compte, en 2016-2017, je me suis rendu compte qu'on a aucun documentaire sur Matoub Lounès. Donc j'ai commencé à discuter avec beaucoup d'amis, à leur proposer de me donner des interviews ou des entretiens pour qu'on puisse faire un travail sur Matoub. La plupart d'entre eux ont accepté. J'ai approché beaucoup de personnes, dont pas mal d'intellectuels kabyles. Certains m'ont dit que ont accepté sans problème, d'autres ont refusé pour des multiples raisons aussi. Mon but, c'est de donner la parole à des gens pour s'exprimer sur Matoub Lounès. C'est mon but ultime, et aussi pour prouver que Matoub Lounès n'est pas uniquement un chanteur ou un poète kabyle, mais surtout un mazir.
parce que le combat de Matoub Lounès, il ne se limite pas à la Kabylie, mais à toute Tamazra, toute l'Afrique du Nord. Donc, la preuve, c'est que c'est un étendard, Matoub est devenu un étendard brandi par tous les Imazirs, de Tamazra occidentale jusqu'à Siwa. C'est la raison qui m'a poussé à faire un travail sur lui et à donner la parole à des gens, à des militants de différents pays, donc de, par exemple, Habib Fouad qui est de Tinjda, de Tamazan occidentale, et à Hawad Ussi qui est un Amajar de ce qu'on appelle actuellement le Niger. Et aussi, il y a pas mal de personnalités, de militants issus de la Kabylie. Voilà pour la petite histoire. Très bien. Donc, il y avait cette volonté de donner la véritable dimension au fait de Matoub Lounès et de son action, son travail et son œuvre. C'est ça. Hein? Exactement. Voilà, une dimension, disons, amazigh qui dépasse les frontières de la Kabylie. Oui, tout à fait. Ouais. Très bien. Le film a été projeté deux fois, je pense, en public, c'est ça? Non, du tout. La première fois, il y avait deux projections, deux avant-premières, hein, je les appelle comme ça, à l'université d'Imtram. Donc, il a été projeté en premier à l'université d'Imtram. Ils me l'ont demandé, dès qu'ils ont vu l'annonce, ils m'ont dit, est-ce qu'on peut le projeter? Je l'ai envoyé. Et je peux vous dire que quand il y avait l'annonce, ils ont annoncé qu'elle allait le projeter, on m'a raconté qu'il y avait des gens qui ont fait 80-100 km pour venir à Imtram pour le voir. Donc il y avait tellement de monde à l'université qu'ils ont fait une deuxième projection le lendemain. D'accord. Donc c'est pour vous dire l'engouement du public pour le combat de Matoub Lounès. Et donc, j'ai reçu de très bons retours des jeunes, des étudiants de l'université d'Imtral qui m'ont dit « On a vraiment besoin de travaux comme ça pour faire passer un message. On a besoin de documentaires comme ça. » Donc, la deuxième fois, c'était à Nancy. Ouais. Et après, c'était à Aix-en-Provence. D'accord. Et à New York par la suite. Ouais. Et il y avait aussi deux projections à New York. Et la dernière, c'était le 7 avril. Dernier à Paris. Avec Tamazra. D'accord. Voilà. Très bien. Donc, au cours de ces projections, j'ai reçu pas mal de retours. Donc, il n'y a pas que des bons retours. Donc, des gens m'ont d'abord dit que c'est une bonne initiative d'avoir fait un travail comme ça sur Matoub Lounès, parce que jusqu'à aujourd'hui, on n'a pas grand-chose sur lui, à part Matoub Lounès, la voix d'un peuple de Youssef Lalami. Ouais. Il y a ça, il y a aussi du retour, des critiques. Surtout sur le plan technique. Donc, pour le moment, je suis invité pour faire deux autres projections que j'ai déclinées parce que je prends en considération les critiques émises par des amis, des gens qui ont vu le documentaire. Je vais les combler, donc les corriger cet été. Donc peut-être qu'on aura une autre version après la rentrée. Donc pour septembre, octobre prochain. Donc je fais évoluer mon documentaire en fonction des critiques qui sont émises par des amis ou des gens qui l'ont vu et qui m'ont des critiques sérieuses, hein, pas des critiques pour critiquer. Des critiques, hein. Oui. Des critiques constructives. Voilà, constructives. Et comme je ne suis pas dans une démarche commerciale. Donc j'ai fait ça pour rendre hommage à un grand artiste que j'apprécie beaucoup, que j'ai découvert alors que j'étais au collège. Donc je vais me permettre d'améliorer ce documentaire et de le projeter encore dans une nouvelle version dans les mois ou les années à venir. Donc ça évolue. Donc on peut dire que c'est un projet en construction. Oui, c'est un projet en construction. Voilà, pour le moment, voilà, en construction. Je suis à presque. C'est un projet qui pourra évoluer à l'avenir parce que tous les enregistrements que j'ai faits à partir de 2016-2017, je suis presque à 12 heures d'enregistrement, d'entretiens, d'interviews avec des gens. Et il y a des gens des entretiens que je n'ai pas encore exploités. Et mon but, c'est d'utiliser tous ces entretiens. Reste à savoir comment faire. Donc, est-ce qu'on doit les
L'idée, c'est de construire un site internet et de les diffuser entièrement, parce que c'est très intéressant pour la mémoire de Mathieu Lounès, pour la protéger aussi, pour donner la parole à des gens qui ne font pas partie de la famille de Mathieu, qui sont loin de la Kabylie. C'est très intéressant d'avoir leur avis et de les faire parler sur Mathieu Lounès. Donc on peut dire que bien sûr ce projet est une contribution à la sauvegarde et à la protection de cette mémoire, oui, celle tout à de Lounès Mathieu. C'est mon but. Ouais. Bah très bien, tu me courant et puis tiens-nous au courant de l'évolution du projet. Oh la main, c'est avec plaisir. Voilà. Merci beaucoup. Merci à toi. Excel. À bientôt. À bientôt. Au revoir. تنمرتي خي اكسيل تنمرتي وسالو يقين إذ أفلو الناس ما طب اكسيل لازدن سلتو تالور افك ساكرونيك منسوال متسولا أدنوغال اللي ميساج إغد توشقان دونك لاندي زامي وسي دي لونغ دات دو دي تمازغا لاندي كومبانيون تمازغا سي هاود un poète écrivain de Ténéry, hein, un mazir de Ténéry, qui a tenu aussi à nous adresser un message à l'occasion des 30 ans de Tamazra. Alors, Awel, Al-Ghorek, Awad. الست ماء الزلف اللون ونك خود نون الزلواء وجوردي تمزغا تلا كرات التمروين ناس الجاس دي وجوردي تمزغا أس تران تأن Tamazra, ce nom, est-ce qu'on peut l'appeler nom? Tamazra, c'est nous-mêmes. C'est Mouzrnana, notre amazirité. L'association Tamazra, les petits groupes qui nous sommes de Tamazra, notre désir, notre souhait et notre soif, c'est de faire exister Oul, le Caire, Namazir. Mes frères, mes sœurs, Imaziran, là où vous êtes, dans le Targantina Rawen, dans le Targa du désert, dans nos montagnes et nos jurjuren et dans nos parties orientales de notre chez nos frères de la Libye, ni dans nos montagnes Asgarnisgra, l'Atlas des Atlas. Partout où il y a la Mazir, vous devrez penser l'importance d'avoir 31 ans de ne penser qui Tamazra, ça veut dire le nerf ou la veine de notre existence. Vous arrivez, je crois que beaucoup de vous, vous n'arrivez pas à mesurer l'importance pour notre monde Amazir, l'existence de ce que nous sommes, ce qui est notre akal, ça veut dire notre terre, son importance, de la nommer tel qu'il doit être nommé. Quel courage de se dire que je suis Amazir et Akalin, mon pays, ma terre, Ismenes. Son nom, Tamazra. Alors, qu'est-ce que je peux vous dire? Comment mettre en doute
quelque chose, un acte, une forme de soi-même, de se nommer soi-même, parce que on est ce que nous sommes. Donc je pense que, et je crois et je souhaite surtout que nous soyons tous vraiment que nous apportons, je ne dirais pas ces symboles de Tamazra, mais vraiment le nom Tamazra, ce qu'il nous nomme, par le quoi nous nommons notre terre et notre appartenance, soit vraiment soutenu et accueilli avec vraiment une valeur qui dépasse toutes les valeurs de nos existences. Car c'est par Temuzra de Tamazra, par les Temuzra de Tamazra que nous sommes Amazir. Donc, qu'est-ce que je peux dire? Il faut que tous ceux qui sont présents, qui ont entendu l'appel, Territe, le cru, ou Teraura, le cri de la détresse, de notre détresse, qu'il pense l'importance qui s'apprésente, en tout cas pour moi, d'être, d'entendre qu'encore jusqu'à aujourd'hui, il y a des hommes et des femmes qui arrivent à nommer ce qu'ils sont et ce qu'ils étaient, mais aussi ce qu'ils voulaient être, c'est d'être Amazir. Tamazra, c'est Amazir, hors de toute appartenance artificielle nationale. Donc, continuons, mes frères, continuamo, comme dit un ami, un frère, poète, sarde. Avant, lui aussi, il était Amazir comme nous, mais maintenant, on l'a éloigné. Il dit continuamo, continuons, continuons, continuons autour de Tamazra et pensons à Tamazra. Chacun de vous est un Amazir, tout Amazir est Tamazra. Continuons, continuons. Notre cause et notre appartenance à Amazir ou Tamazra, notre pays. Je pense que c'est un idéal riche et fort qui pourrait nourrir tous ces hommes et toutes ces femmes, surtout en ce moment où les nourritures, je dirais, les nourritures des rêves deviennent rares. McCowan, Azul Fulawan. Oui, continuons. Merci beaucoup, Hawad, pour ces paroles profondes, comme à son habitude, Hawad, d'une grande profondeur. Et il nous rappelle notamment la profondeur de Temuzra. Nous allons continuer, tant qu'on est là, on fera tout pour de poursuivre notre combat, restez fidèle à l'objectif. Vous êtes avec l'émission Awalni Maziran. Awalni Maziran est une émission de Temazra, le troisième samedi de chaque mois, de 18h à 19h30, sur les ondes de Radio Fréquence Paris Pluriel, 106.3 FM, ou par internet sur rfpp.net. Le deuxième jour des 30 ans de Temazra. Le deuxième jour des 30 ans de Temazra a été marqué dans l'après-midi par une conférence débat avec Salah Debbouze, un avocat et militant des droits humains, avec une conférence intitulée « Les violations des droits humains par le régime algérien, les cas particuliers du Mzab et de la Kabylie ».
Bien sûr, hein, bien entendu, pour les 30 ans de Tamazra, il n'était pas envisageable de ne pas évoquer la situation, notamment en Kabylie, la situation de répression et d'arbitraire qui a régné en Kabylie, une répression et un arbitraire que fait régner le régime algérien. Un régime qui n'a pas, hein, qui est fidèle à son projet d'éradication de la mazérité, qu'il met en œuvre notamment en Kabylie. Il l'a fait aussi dans le Mzab, il continuera d'ailleurs à le faire partout où il y a des voix dissidentes qui s'expriment, des voix qui s'expriment pour la liberté et qui remettent en cause la nature de ce régime. Donc on va écouter un extrait de cette conférence de Salah Dabous. Mais moi, je vais beaucoup plus parler parce que nous, on a tendance à voir la violence. Mais l'agression, peut-être la plus dangereuse, c'est l'agression qu'on ne voit pas, donc qui n'est pas violente. Et ça, cette agression, elle fait son travail. C'est comme si vous aviez un bâtiment et que vous avez de l'humidité qui entraîne d'affaiblir les fondations et un jour tout s'effondre. Après donc, pour démolir, c'est ça la phase violente. Le 10 février 2017, Izmoulen, l'association Izmoulen pour les droits d'Atenza, avait adressé une lettre, on était en pleine violence, à Antonio Guterres, qui est le secrétaire général des Nations Unies. Et dans cette lettre, il a expliqué au secrétaire général des Nations Unies que l'État algérien, depuis 1962, travaille au démantèlement de la société mozambique par des phases violentes et des phases non violentes. Et les phases non violentes, à mon avis, ce sont les phases les plus dangereuses. Ce sont des plans de peuplement par des apports extérieurs au Mzab. Vous savez que le Mzab se trouve à la capitale du Mzab, c'est à Rabat, et se trouve à 600 km. Au sud d'Alger. Donc, tout autour de Mzab, il y a des tribus arabophones. Et donc, c'est des apports de ces tribus-là pour peupler le Mzab, pour changer la démographie du Mzab. Et donc, comment il fait l'État, comment il fait pour changer cette démographie? Ils donnent des postes de la fonction publique de façon générale, que ce soit les services de sécurité, que ce soit l'administration, la justice, l'enseignement, tous les postes de la fonction publique sont réservés presque exclusivement aux populations arabophones. Et donc, une facilitation du logement social et si jamais des Mozambites réussissent quand même à intégrer cette fonction publique, ils sont soit bloqués, soit exclus par des actes d'abus d'autorité. On leur cherche la petite bête pour les exclure. On a vu des gens faire toute une carrière en tant que chef de service, et puis
quand il est presque arrivé à la retraite, il est exclu de la fonction publique. Comme ça, par exemple, je pense à un greffier qui était le seul greffier aux habitats à Tarbes, qui s'appelle Chouwesh. Il a fait toute sa carrière comme greffier au tribunal de Tarbes. Il était le seul greffier Mozabit, et donc à la fin, ils l'ont exclu en plein événement entre 2013 et 2017. Ils l'ont mis en prison en plus, accusé d'avoir fait une erreur que le procureur qui l'a poursuivi lui-même avait commis, mais qui voulait camoufler, donc il a parlé à ce greffier, qui s'appelle Chouwesh, je crois. Et nous avons énormément d'exemples comme ça. Un autre ami qui est de ma génération, qui a mon âge, qui travaillait dans les services des domaines, qui s'appelle Robert Kessiou, par exemple, la même chose, il était obligé de démissionner, etc. etc., etc. Vous avez Mohamed Bouzguéla, qui était prof au lycée, c'est mon frère, qui était prof au lycée de Barrienne, et il est condamné. Parce qu'il fait de la politique, il était obligé de quitter toute l'Algérie, pas seulement nos amis, etc. Maintenant, pourquoi il y a quand même des phases violentes, malgré qu'il y a un démantèlement systématique, systémique, régulier, et un peuplement qui va à l'extérieur de 1962, il y avait 90% de la population qui était mozabite et 10% qui étaient non mozabites, entre arabes, juifs et même européens. Et aujourd'hui, on en est à presque 50, ou peut-être même un peu plus de population arabophone. Et pourquoi, malgré que ce plan marche, il y a des phases régulièrement, ça revient presque entre 5 et 10 ans, des phases violentes. Tout simplement parce que pendant les phases non violentes, il y a toujours une conscience qui s'installe, des noyaux de résistance qui se forment, qu'il faut dégager. Et donc, pour les dégager, il y a ces phases violentes qui peuvent durer de quelques mois jusqu'à quelques années. Quand il n'y avait pas de moyens de communication, personne n'a entendu parler de l'intégration de 1975, il y avait des morts, il y avait des dégâts énormes. Personne n'a entendu parler peut-être ou presque de 1985 à Tarbes, 1990. La chose a commencé à être médiatisée à partir de 1990, quand il y a eu les élections et quand le parti du fils avait pris une grande partie des mairies en Algérie et qu'ils n'avaient pas réussi à en prendre une seule Hamza. Il y a eu une vengeance sur ce parti. Ça a commencé à Barrienne. Et en ce moment-là, il y avait une médiatisation, mais c'était la presse écrite. Essentiellement, c'était 80%, donc c'était certains journaux, j'ai encore quelques archives, qui parlaient de violence au travail et entre Mozambique. En fait, c'était un programme de l'État algérien, qui fait gérer la chose politique par l'armée avec les services d'enseignement, qui ont décidé, je vais revenir tout de suite, juste après ce point, c'est une petite introduction à cette nature du régime algérien. Qui font fonctionner les choses en Algérie par le renseignement, espionner les gens, infiltrer. Vous savez, le Mza, c'est la seule région, peut-être je dirais, si je ne me trompe pas, dans toute l'Afrique du Nord, qui était vraiment autonome. Vous trouvez des équivalent d'ambassade des Mozabites, d'abord dans toutes les grandes villes de l'Algérie et dans les principales
capitale européenne et occidentale. Là où vous allez, il y a une représentation aux habitants. Et vous avez une autonomie financière, c'est ce qui a facilité au pouvoir algérien d'installer une population, parce que nos habitants n'ont pas besoin de logement social, ils n'ont pas besoin de logement, ils n'ont pas besoin de travail, ils n'ont pas besoin de toutes ces choses-là, ce qui a rendu la chose facile. Donc, cette société autonome, au lieu que ça soit pris comme modèle et peut-être même un petit peu généralisé à travers l'Afrique du Nord, pas seulement le ZAP, parce que l'autonomie du ZAP, ce n'est pas seulement l'autonomie du groupe Mozambique, c'est l'autonomie du ZAP, mais à l'intérieur de cette autonomie, il y a sept cités autonomes chacune de l'autre, c'est-à-dire si vous avez Talabek, elle est autonome de Etijin, et Etijin est autonome, il n'y a aucune ingérence d'un groupe dans un autre groupe. Il y a juste un conseil consultatif qui regroupe un peu toutes les cités. Il fallait casser ça. Pourquoi le régime algérien a voulu casser ce système? Et par ce système, donc, c'est tout ce qui ne convient pas à quelque chose qu'il avait inventé, peut-être même avant 1962, c'est simple, le régime algérien a décidé que le citoyen algérien doit être arabe, je ne dis pas arabophone, hein, je dis arabe, et musulman de rite bénédicte exclusivement. Et tout ce qui n'est pas arabe, musulman de rite maléfique doit être converti. Bien sûr, il y a des gens qui vont me dire qu'il y a des régions en Algérie qui ne sont pas arabophones, mais il n'y a pas de violence. Oui, c'est vrai. Peut-être ce sont des régions qui ne résistent pas au changement, qui ne montrent pas une résistance au changement. À la conversion, mais quand vous avez des gens qui résistent à ce changement, ils subissent la violence, ils subissent les pressions. Et le ZAP, il pose un double, c'est le seul groupe en Algérie qui pose un double problème. C'est-à-dire, si tous les Algériens, si beaucoup d'Algériens sont arabophones ou amazénophones, mais 90% des Algériens, ils sont sunnites de rite maléfique. Ceux qui ne le sont pas, ils ne le montrent pas. Mais les Mozambiques, ils ne sont ni arabophones, ni musulmans de rite maléfique. Et ils l'affichent, ils le revendiquent. D'ailleurs, Fahab, il avait écrit au gouvernement pour leur dire il faut reconnaître le rite ibadite. Il avait collecté plusieurs milliers de signatures dans une lettre qu'il avait adressée au gouvernement et quelques mois après, ils l'ont mis en prison. Ça, tu oses encore nous dire que je suis différent et je veux le rester. Ce qui pose problème au pouvoir algérien, ce n'est pas seulement d'être différent, mais c'est de vouloir rester différent. Tous ceux qui déclarent nous sommes différents et nous tenons à cette différence, ils étaient sanctionnés, ils étaient opprimés. Aqlaqtid tsedwilt awalni mazighan awalni mazighan ntaqi thma zgha السبت ويسكراد نيالا قول دي ستة ألمان دي السبعة ويسكن دي راديو فريكونس باري بلوريال 106.3 FM نار ستة ون انترنت rfpp.net وقمي نسلك قيني الصلاح دبوز أنا فوكا ميليتون دي دروات اللوم كي أنيمي لا كونفيرونس ديبا كي أيو ليو à l'occasion des 30 ans de Tamazra le 8 avril
à la salle des fêtes de la mairie du 14e. J'en profite d'ailleurs au passage de remercier la mairie du 14e qui a bien voulu mettre à notre disposition la salle des fêtes pendant 3 jours. Donc la conférence débat animée par Salah Debbouze qui est intitulée « Les violations des droits humains par le régime algérien, les cas particuliers du Mzab et de la Kabylie ». Ce que vous venez d'entendre, c'est un extrait de la conférence de Salah Debbouze. Là, avant de passer à l'autre partie, hein, à l'autre volet des 30 ans de Tamazra, de cette deuxième journée, nous allons entendre, écouter le message de Gérald Amaré, le message qu'il avait envoyé à Tamazra à l'occasion de ses 30 ans. زلف لوني تمزغا تغساقين خص ميير لكن والير با با تفصو je souhaite un excellent anniversaire qui va durer 3 jours يتمزغا زمراد روحا دوماج مي با مازالو السنة مازالو السنة مازال المزغر مازال القصر alors bon تمزغا évidemment, tout le monde le sait, c'est une association et ONG à la fois, qui a toujours été droit dans ses bottes. Le pouvoir, Zahir, de Adawen, mais Tamazra, ce qui est recueilli chez Varen, Tamazra a eu l'occasion de publier énormément d'articles. Elle a organisé beaucoup de conférences et puis elle a souvent envoyé des délégations à l'ONU, tout ça, pour mettre en évidence la répression et l'oppression à Krimwolf. Voilà. Tamazra est une association unique qui va perdurer puisque. أتصن غريد غريد لالي وينا وينا يفان وينا نزراث دونك كيني je salue tout le monde tous les gens présents فكرام تلويث فنمرسن وين Alors, l'ancien de 80, militant de la première heure, des libertés, de la question amazigh et de la Kabylie. Thoulan, Anoural Asnf Kawel et Hemmou Thimes avec un extrait du spectacle de musique qui a eu lieu le samedi 8 avril. Donc 2023, à la salle des fêtes de la mairie du 14e, un spectacle de musique animé par Ali Afris et Hemmou Thimes. Donc, Kaza Adensil, pour un extrait du concert du spectacle donc de Hemmou Thimes. Thank you.
Tanmertis, Hamon du groupe Thymus pour cette chanson et extraite de son concert donc du 8 avril 2023 à la salle des fêtes du 14e. Et sans trop tarder, on va maintenant écouter un extrait du passage de Ali Afris, un artiste Netwilol. Thank you.
تنمرتيس علي أفريس دي تزليت ساقينس إدنكس دي قوينيك شنان أسن السفت 8 دي فريل ثولان أنف كوال إثارفات أمزقون دونك كي سي برودويت لو ديرني جول لو 9 أفريل لو ديموش 9 أفريل دونك تالفات أمزقونيكيان تساد دي تولوز ذرف حالم إقلن فقاروي نس ils ont produit un spectacle les semaines Anyway Weekend et regarde on va écouter un extrait de ce spectacle les semaines Ganouche et voilà ça nous revient شحال هاد الفلوس؟
أولي مزغني ونتهجيت مزغان صفت ويسكرا الدنيا لقول ذي ستان لمن سبعة وزقين دي راديو فريكونس باري بلوريال نستوي الانترنت rfpp.net هي سومزقوناقيا سينكفا لترونتون دو ثمزغا هي ثندغا كاقيا نقود يدوان انا بارتاجي بك فو لسنسيال دي مومون كيو ماركي les 30 ans de Thamazra qui ont eu lieu à la salle des fêtes de la mairie du 14e, donc 14e arrondissement à Paris. Et encore une fois, nous tenons à remercier la maire du 14e et l'équipe municipale pour avoir bien voulu mettre à notre disposition la salle des fêtes pour que Thamazra marque ses 30 ans vraiment dans des conditions idéales, puisque la salle des fêtes de la mairie du 14e est une belle salle. Alors, à Kathouran, avant l'émission, Tedouil Taguien, Asdensel et Uxil Azergien, Rachoutikil Taguien, c'est dans sa chronique mensuelle habituelle. Donc, Asnifkawel et Uxil Azergien pour sa chronique. Nous avons tous fait face, un jour ou l'autre, à ce constat, soit dans un musée, soit dans un centre culturel du type, entre guillemets, monde arabe, dans un guide touristique ou juste dans un beau livre d'art. Des danses, des costumes, des recettes de cuisine ou des parures purement amazir sont qualifiées ou catégorisées arabes, marocaines ou algériennes. Cette utilisation des éléments matériels ou immatériels d'une culture minorisée politiquement, sous domination, méprisée ou marginalisée par des membres d'une autre culture dominante, s'appelle l'appropriation culturelle. Ce n'est pas l'emprunt qui nous intéresse ici, mais la notion de domination et du contexte qui est importante. L'appropriation culturelle s'inscrit dans un contexte de domination, ce qui rend aveugle les emprunteurs à la profondeur et à la spécificité de la culture empruntée. Ces éléments au code culturel et esthétique emprunté sont en effet vidés de leur sens originel et réduits à leur valeur folklorique, exotique, des coquilles vides de tout sens. Ceci n'est pas un fait anodin, surtout que les deux pays d'Afrique du Nord qui prétendent reconnaître l'amazigh comme langue officielle, font massivement recours à l'appropriation culturelle.
tout ce qui est purement amazigh devient marocain ou algérien, même si les produits, les sites funéraires, les sites archéologiques, les costumes ou les noms d'écrivains datent d'avant la création de ces deux pays par la France. On ne parle par exemple de l'Algérie antique, de Dihia l'Algérienne, de Apulée, le premier écrivain algérien, ou d'autres absurdités grossières de ce type. Le contexte historique et identitaire de ces appropriations est faussé, marginalisé et tue. Rappelez-vous, par ailleurs, Madonna, la chanteuse pop américaine qui s'est appropriée le look d'une reine berbère en 2018 sans l'évoquer. Ceci dénote d'un rapport de domination politique, économique, sociale et même de colonisation. N'ayons pas peur des mots, nous sommes un peuple colonisé. Il ne s'agit ni d'un échange, ni d'un dialogue horizontal entre deux cultures. Il s'agit d'un dépouillement organisé. Notre devoir, en tant que militants amazigh, est de dénoncer ces appropriations. Le fait que ces pays s'approprient notre culture matérielle et immatérielle ne signifie nullement qu'ils sont ceci et qu'ils désirent la faire connaître ou la promouvoir et n'ont pour but que de l'utiliser comme un Kleenex avant de la faire disparaître. Leur but est de nous dissoudre dans l'arabo-islamisme. Il est temps qu'on réfléchisse à comment mieux protéger notre culture et notre héritage. Merci, Axel, pour cette excellente chronique, comme toutes les autres d'ailleurs. Là, on arrive à la fin de notre émission. La prochaine émission, c'est de Wilted Dawn à Délin, S17 Union. Toujours, bien sûr, le 7, Wistrefa, Wiskrad, Gwagur, Union, Adnemlil, donc, Gwesensift, S17 Aguin. Juste une petite information, c'est que Thémazra vous donne rendez-vous le 10 juin, et exactement une semaine avant l'émission, pour une conférence débat avec l'historien Kabil Ali Gnoun, pour une conférence intitulée 1949-1980, la question amazigh face à un système uniciste autoritaire. Ça sera aux 12 rues Moulin des Lapins, dans le 14e arrondissement métro Pernity. D'ici là, nous vous souhaitons d'agréables moments. Ousani Djoujgen. Et pour finir, on va vous laisser avec une chanson. On va vous laisser en musique en compagnie de Ali Afris. Et Erwa Goridis Doun. Il m'a dans un monde d'offre physique, car tout le silence est bien.